Csv Europäesch Impressiounen, Häerzlech wëllkomm léif Leit bei enger Emissioun, bei enger neier Emissioun hei vu Stroossbuerg. An ech wëll direkt iwwerleeden, mir hunn eng nei Equipe hei. Dir wësst, datt d'Viviane Reding net méi derbäi ass, datt sech decidéiert huet fir lëtzebuergesch Politik ze maachen, pardon. An dir hunn an deem Moment en neie Chef de délégation, dat ass hei mäi Kolleg de Fränk Engel. Moie Fränk. Moie Christophe. De Christophe, zu deem komme mer, Christophe Hansen, zu deem komme mer nach. Fränk, e Chef de délégation, wat huet deen eigentlech fir Missiounen? Wat sinn elo deng nei Missiounen an deng nei Ambitiounen an deng nei Ziler? Fir d'alleréischt muss ech Iech jo emol hei koordinéieren. Dat ass déi wesentlech Aufgab, déi esou en Delegatiounschef huet. Dat ass natierlech an enger komplizéierter personeller Konfiguratioun, wéi mir se hunn, net esou einfach. Mee elo mol, mee elo mol hallefwegs seriö, Mir sinn an der vergaangener Dräierkonfiguratioun exzellent matenee gefuer. Mir maachen dat, mir wäerten dat och an Zukunft maachen. Fir de Rest ass esou en Delegatiounschef deen, deen an der Architektur vun der Fraktioun d'Delegatioun vertrëtt. Deen huet soss keng weider Privileegien. En däerf an e puer Sëtzunge weidergoen. Där hues du och als Trésorier, esou Sonnersëtzungen, dat, dat ass eben esou. A fir de Rest bass de Uspriechpartner vun der Fraktiounsspëtzt, wann zum Beispill, wéi dat de Lëtzebuerger jo heiansdo virkënnt, fonnt gëtt, mir giffen eis awer elo net dacks genuch un d'Linn hale vun der Fraktioun a mir missten awer do emol iergendwéini eng Kéier erëm agefaang ginn, dann ass den Delegatiounschef deen, deen däerf erkläre goen, datt mir awer an der csv an zu Lëtzebuerg Linnen hunn, déi mer net, déi mer net ouni Weideres afferen, just well aner Leit an Europa mengen, dat misst esou sënn. Csv hues de gesot, dat heescht du vertrëtts eis och doheem, eis 3 an den eenzelne Virstänn? Jo, den Delegatiounschef hei ass üblecherweis och Vertrieder am Nationalcomité vun der Partei, wou ech da erëm higinn. Dat hat ech eng Zäit laang ausgesat, wéi d'Viviane Reding dat gemaach huet. Dat maache mer da elo erëm, mee einstweile loosse mer d'Kollegen zu Lëtzebuerg Déi hunn de Moment, jo mol Wahlkampf maachen. Hunn déi aner Kanner ze beetschen, dat wou. Quitte datt, quitte datt, dozou komme mer gläich, mengen ech, nach zréck, mer jo och eng Rei vu Sujeten hei hunn, déi mer an enker Koordinatioun mat eise, mat eise Parteicheffen zu Lëtzebuerg betreien, well dat jo muss kohärent goen. Mee Net nëmmen ech sënn nei, well esou nei sënn ech jo net, héchstens an der Funktioun, mee virun allem de Christophe Hansen ass nei, well dee fir d'Viviane Reding nogerutscht ass, wéi een op Lëtzebuergesch seet, an elo als Europadeputéierten eis Equipe completéiert. Christophe, du has elo deng éischt Plenarwoch zu Stroossbuerg. Mir sënn dee Misär jo scho méi laang gewinnt, mee wéi hues du déi éischt Woch do empfonnt? Jo, bah, d'Europaparlament ass jo fir mech och näischt ganz Neies. Ech hu jo och scho mol als Assistent hei fir d'Astrid Lulling geschafft gehat. Dat ass elo schonn eng Zäitchen hier. Ech hunn do dertëschent och fir d'Représentation permanente zu Bréissel am Beräich Environnement geschafft a fir d'Chambre de Commerce och zu Bréissel an zu Lëtzebuerg. Et war fir mech awer elo en zimlech, wéi soll ech soen, en intensiven Ufank vun enger, vun deem Mandat, well mir haten direkt eng ganz Rëtsch ganz waarm Gromperen, déi um Dësch waren. Ech mengen, d'Leit hunn all matkritt, mer hunn dës Woch ënner anerem iwwer eng Resolutioun ofgestëmmt, wou et drëms geet, e Rechtsstaatlechkeetsverfahren géint Ungarn ze lancéieren. Dat ass natierlech och an eiser Fraktioun dann net esou einfach gewiescht. An ech mengen, Fränk, du hues et ëmmer, du hues et ugeschwat, du bass, deng Funktioun ass och, d'Lëtzebuerger Linn bei der EVP ze vertrieden. Hei war et elo e bëssen en Thema, wou d'Lëtzebuerger eng aner Linn hate wéi verschidden aner Leit an eiser Fraktioun. An ech mengen, do ware mer och elo ganz, ganz, ganz vill beschäftegt, well dat intern ganz vill Reiwereie gouf. Mee ech mengen, déi Reiwereie waren néideg, well et do huet misse gekläert ginn, wenn eng Partei, déi bei eis Member ass, sech net un d'Grondwäerter vun der Partei a vun der Europäescher Unioun hält, huet se eigentlech näischt méi bei eis verluer. Jo, dat ass eng, dat ass eng konstant Linn, déi, déi hu mer och, déi hu mer och als Partei. Dat ass net nëmmen eng, dat ass net nëmmen eng Attitude, déi mir hei zu 3 an der EVP vertrieden, mee dat ass och, dat ass och eng Parteilinn, déi méi stramm ass wéi dat, wat mer elo beschloss hunn. Mir hunn dës Woch den Ufank vun engem Artikel 7 Verfahren am Parlament decidéiert. Dat ass gutt a richteg a wichteg esou gewiescht, mee Streng geholl si mir der Meenung als Partei, datt mer déi Leit och mussen an der an der EVP lassginn, well se einfach op enger Linn stinn, déi mat deem, woufir mer d'EVP gegrënnt hunn, do war csv derbäi virun 42 Joer, war dat iwwregens zu Lëtzebuerg, déi domat einfach iwwerhaapt näischt méi ze dinn hunn an déi Positioune vertrieden, déi mer vun extrem riets géifen géifen erwaarden, déi mer och do kennen an déi mer dann an d'EVP implantéiert kréien vun engem Veräin, deen. Dee sech, dee sech total foutéiert vis-à-vis vun deem, wat eigentlech Prinzipien, Orientéierungsleetlinnen, Programmelementer vun der EVP sënn, an einfach just dat mécht, vun deem si mengen, datt se, datt se elektoral an Ungarn gutt derbäi ewechkommen, déi fir de Rescht sech och nach am Wesentleche just perséinlech beräicheren, notamment mat europäesche Gelder. An dat ass eppes, wat, wat iergendwéi enke net méi geet. Ech si ganz frou, datt dat dës Woch esou gaang ass. Wéi gesot, konstant Linn. D'Viviane Reding huet dat an der Kommissioun während laange Jore esou bedriwwen an ech hunn et zënter 6 Joer am Parlament esou bedriwwen, zënter deem éischte Bericht iwwer Ungarn, dee mer viru 6 Joer schonn gemaach hunn, soudatt mir eis do op jidde Fall trei waren. Mee et war jo och nach État de l'Union. Dem Jean-Claude Juncker säi leschten a priori, wann d'Kommissioun da gebilt ass, wa se soll gebilt sënn, kéint et sënn, datt en d'nächst Jar kee méi ze maachen hätt, wat e bësse méi laang dauert, wat och net ausgeschloss ass wéint der Komplexitéit vum Exercice. Da kéint et och sënn, datt en awer nach eng Kéier ee géif man. Mee a priori war dat hei de Bilanz-État de l'Union vun dëser Kommissioun. Georges, wéi hues du dann déi Ried do empfonnt? Also global gesinn, muss ech soen, huet se mech zefridde gestallt. En huet e puer kräfteg Aussoe gemaach, op déi mer nach sécher ze schwätze kommen. Dat heescht, du spiers an deem Mann de Pro-Europäer, dee leider net ëmmer esou Gehéier fënnt bei ronderëm. An doduerch ass säin Engagement zwar do, mee säin Engagement weist sech net esou konkret an Aktiounen, wéi en dat am Fong verdéngt hätt. Wou en puer Aussoen, déi e gemaach huet, datt mer weltpolitesch e bësse méi tough mussen optrieden, mat enger Stëmm schwätzen, net nëmmen einfach nëmme Geld bezuelen, mee och wierklech e Player ginn an deem Ganzen, mengen ech, ass noutwendeg an där, an där, an där Welt, an deem Wandel, wou mer sinn, wou aner, wou Chinesen, Inder an esou weider och deemnächst grouss, oder de Moment scho grouss Roll spillen. Awanderung, natierlech e Sujet, wou d'Kommissioun jo scho laang proposéiert huet a wou se och net esou viru kënnt duerch Retizenz bei de Memberstaaten. Dem Terrorismus de Kampf usoen, huet mer och gefall, muss ech soen, well do denke mer jo ëmmer un esou Militärpresenz oder Policepresenz oder wéi och ëmmer. Mee en huet sech do e bëssen op den Internet fokusséiert, fir ze soen, do musse mer ganz streng virgoen, datt esou Einträg, esou Posten bannen enger Stonn musse geläscht sinn, well se duerno am Fong immense Schued uriichten. Ech mengen, dat sinn esou eenzel Aktiounen, wou ech e bëssen, jo, wou ech e bëssen op mengen Erwaardunge sëtze bliwwe sinn. Dat ass eben, wann s de dann elo an eenzel politesch Beräicher gees, wou, wou mer konkret drop schaffen. Dat heescht, d'Sozialpolitik huet en zwar gesträift, en huet gesot, déi sozial Dimensioun muss gestäerkt ginn. Mobilitéit, Transport huet en eigentlech just e bësse vun Infrastrukture geschwat, mee ech mengen, Mobilitéit ass awer e Sujet, deen extrem wichteg ass. An anerer hu vläicht verlaangt, datt e méi op de Klimawandel ageet oder wéi och ëmmer. Mee global gesi mengen ech, kann een awer zefridde sinn. Et war et awer eng gutt Ried. Oder wéi ass Är Impressioun? Also dat ass elo mol meng. Christophe, deng? Also ech hunn, ech hu fonnt, et war am Géigesaz zu oft État de la nation, déi mer zu Lëtzebuerg gesinn, war et net nëmmen e Réckbléck, et war natierlech bëssen Chifferen dran, fir ze, fir ze ënnermaueren. Hie wollt jo och kee Bilan maachen, ne? Richteg, an dat hunn ech och gutt fonnt. Hien huet verschidde Saache beliicht, datt, datt mer zum Beispill an deene leschte 4 Joer an Europa bal 12.000, 12 Milliounen nei Aarbechtsplaze geschaaft hunn, datt, datt wierklech an deem Beräich vill geschitt ass. Dat geet nach laang net duer, mee ech mengen, et ass awer Zuelen, déi beweisen, déi och positiv solle stëmmen an net nëmme sollen dee Pessimismus, dee verschidde Leit aus politesche Grënn verbreeden, Fir dee bëssen ze verdreiwen, hunn ech et eigentlech ganz positiv fonnt. Ech hunn et och bëssen als Ukënnegung fir e Schlusspurt gesinn, well en hott ganz kloer gesot, déi Propositiounen, déi d'Kommissioun am Ufank gemaach huet, wéi vill Prozent schonn duerch sinn, wéi eng nach machbar sinn a wéi eng am Interinstitutionellen nach hänken mam Conseil. Ech mengen, dat war zimlech positiv, wat ech och gutt fannen, well et ass elo net fir elo schonn zouzemaachen, mee datt et wichteg ass, elo weiderzefueren. An dann, ech mengen, et ass och, wat ganz wichteg war, hien huet och ugekënnegt, muss mer kucken, ob mer dat mam Conseil duerchkréien, datt a verschiddenen aussepolitesche Beräicher d'Unanimitéit soll gebrach ginn, wat natierlech ganz wichteg ass, wa mer no bausse sinn, solle mat enger Stëmm schwätzen. Du hues de Multilateralismus ugeschwat. Mir mussen do kënne schnell schwätzen an et kann net sinn, datt, wenn ee Memberstaat mat enger Décisioun net d'accord ass, datt mer do ganz blockéiert sinn an net kënne weiderkommen. Nee, dat ass, dat ass och bei mir esou de bleiwenden Androck vun där Ried, vun där Ried gëschter. Et geet jo am Endeffekt drëms, datt mer eis mussen an der Welt positionéieren an datt mer, an datt mer musse verhënneren, an d'weltpolitesch Bedeitungslosegkeet ofzerëtschen, wat eigentlech déi Trajectoire ass, déi am Gaang ass. Demographesch, mir sënn zu enger hallwer Milliard, deemnächst e puer manner, wann d'Briten eis do abhande kommen. Anerer sënn zu méi a wäerten zu méi sënn. A mir musse mat där hallwer Milliard kucken, esou ze haushalen, datt mer déi gemeinsam an d'Welt projezéieren. Déi, déi dru gleewen an déi, déi mengen, datt mer zu 30 Nationalstaaten an all eiser prachtvoller Souveränitéit de Chinesen, den Inder, de Brasilianer, mä den Indonesier, de Pakistaner, den Nigerianer eppes entgéintzesetzen hunn, déi iere sech. Oder de Russe mat hire militäreschen Ambitiounen oder Vereenegte Staaten, déi ënnert dem aktuelle President onberechenbar gi sënn. Do ass eng verstäerkten europäesch Präsenz, eng gëeenten europäesch Präsenz an och eng, déi als Europa empfonnt gëtt, Noutwenneg. En huet dat, en huet dat jo gutt fäerdeg bruecht, wéi en, wéi e beim Här Trump war, fir, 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 fir deem Handelsgeständnisser ofzelocken. Dat huet kee Macron fäerdeg bruecht, dat huet d'Madame Merkel net fäerdeg bruecht, dat huet de President vun der Kommissioun fäerdeg bruecht. An ech hunn et gutt fonnt a richteg fonnt, datt et de Vertrieder, datt et de President vun enger europäescher Institutioun war, deen dat hikrut. Ob dat elo de Jean-Claude Juncker ass oder en aneren, ech mengen zwar nach, datt et och eppes dermat ze dinn hat, datt et de Jean-Claude Juncker war, datt dat do geklappt huet. Mee et seet awer, Europa kann. Wa mer da wëlle kënnen. Wa mer wëllen a wa mer zesummenhalen, jo. Dat, vläicht nach ee Wuert, wat ech virdru vergiess hat, datt en den Ënnerscheed gemaach huet tëschent Patriotismus an Nationalismus. An ech mengen, dat ass eppes, wat de Moment jo och all Mënsch beschäftegt. Jiddwereen ass Patriot. Ech sinn och Patriot. Ech hunn och Lëtzebuerg gär. Awer dat féiert mech awer net zu nationalisteschen Tendenzen, andeem datt ech soen, mir mussen déi aner fäerdeg maachen. Dat heescht, mir, mir si besser wéi déi aner. Voilà, mir si besser, mir bekämpfen déi mat alle Mëttelen, mir wëllen eis duerchsetzen an esou weider. Konflikter hei, Konflikter do. Nee, dat wëllt dat net heeschen. Mee trotzdeem, Patriotismus ass näischt Béises, ass eppes, eppes Luewenswäertes. Hien huet dat jo och esou ausgedréckt, datt effektiv, just well ech mäin Land gären hunn, heescht dat net, datt ech déi aner net gären hunn. Dat ass, dat ass ganz kloer. An ech mengen, dat war. Dat war eng wichteg Ausso, déi och an der internationaler Press esou ganz gutt kommentéiert ginn ass, fannen ech. Et war wichteg, datt een dat zu deem heiten Zäitpunkt mol eng Kéier seet, well mer jo deen Nationalismus spieren, deen, deen am Fong geféierlech Ausmossen hëlt ronderëm eis, war et schonn eng, eng ganz determinéiert a wichteg Ausso. Mee et ass, et ass jo och dowéinst, et ass jo och dowéinst am Fong relevant, fir drop, fir, fir driwwer ze schwätzen, well mer an Europa jo dat op méi Niveaue musse praktizéieren. Mir si, mir si jo och gären Europäer. Jo. A mir sinn am Fong och houfreg drop, Europäer ze sinn, well dat jo awer trotzdem e Kontinent ass, deen e bëssen eppes opweises huet am Verlaf vu senger Geschicht. Mee mir sinn ebe lëtzebuergesch Europäer, an aner sinn Däitscher oder Spuenescher. A wann een e spueneschen Europäer ass, kann en och nach e katalanesche spueneschen Europäer sinn. Dat mécht d'Saach natierlech net méi einfach. Mee et muss een einfach drop insistéieren, dat geet alles zesummen. Ech hunn haut nach esou Iwwerbleibsele vun engem Dikrecher Accent. Ech soen och nach gär Dikrecher. Dat hält mech awer net dervun of, fir ze fannen, datt et zu Lëtzebuerg eppes gëtt, wat iwwer Dikrech erausgeet, an an Europa eppes gëtt, wat iwwer Lëtzebuerg erausgeet. An dat ass, dat ass eppes, wat mer, mengen ech, wierklech mussen op ville Plazen an Erënnerung ruffen. Och, och dee, och dee permanente Repli an d'Chrëschtentum, an dat Kathoulescht. Den, de Bëschof war gëschter hei. Well en well en President vun der Europäescher Kathoulescher Bëschofskonferenz ass zënter e puer Méint. A mir haten do esou eng esou eng lëschteg Ronn vun EVP-Deputéierten, déi wierklech op der op der kathoulescher Hardcore-Linn eigentlech eigentlech sënn an déi net zefridde ware mam Jean-Claude Hollerich senger sengen Ausloossungen, well deen am Wesentleche gesot huet, mir mir si keen Ausgrenzungsveräin. An d'Politik ass net do, fir méi haart Kierch ze sënn, wéi d'Kierch mengt, d'Kierch mussen ze sënn. Loosst der Kierch d'Verteidigung vun der Linn vun der Kierch. Loosst Iech inspiréiere fir de Rest vun deem, wat an der Bibel steet a vun deem, wat de mënschleche Message vum Chrëschtentum ass. Mee haalt op ze mengen, Dir wiert do, fir de Vatikan ze verteidegen oder besser Vatikan ze sënn, wéi de Vatikan dat ass. An ech war ganz frou, datt en dat gemaach huet, well bei eis muss een do och an verschiddene Quartéieren heiansdo Fir Moderatioun suergen. Jo. Dat war et am Fong, wa mer wëllen, wa mer wëllen hallefweegs kuerz bleiwen. Jo, et giff nach vill ze zielen, mee dat maache mer dann déi nächste Kéier. Et ass jo och séier erëm, well an der éischter Oktoberwoch si mer erëm hei. An da si mer an der leschter Oktoberwoch nach eng Kéier hei. Also, déi nächst Emissioune kommen. Haalt Iech prett, mir sinn et och. Bis deemnächst. Merci. Merci fir d'Nolauschteren.